Selanjutnya, mari kita simak dan dengarkan pengajian yang langsung akan disampaikan oleh Ayahanda Mukarram pada beliau waktunya dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد القائل: الصلاة معراج المؤمنين، وعلى آله وأصحابه وإن شاء الله من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة، وبعد. Yang saya hormati Pak Penghulu, Pak Kadus, bapak-bapak para tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya jamaah Masjid Jami Nuruddin Dusun Jejelok rahimakumullah. Alhamdulillah, syukurillah. Leq malem niki tiang pelungguh sami polih hadir dalam rangka tiang pelungguh sami melaksanakan ketaatan di jalan Allah, yakni melaksanakan salat maghrib berjamaah, dilanjutkan zikir dan doa, dan mangkin tiang pelungguh sami sedang mengkaji warisan terbesar dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni agama Islam. Mudah-mudahan apa yang tiang pelungguh sami lakukan ini dicatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam ngiring tiang pelungguh sami aturin tipaq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami istiqomah berselawat niki ila yaumil qiyamah, tiang pelungguh sami mendapatkan syafaatul uzma dari Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah rahimakumullah, nunas ampura agung, mangkin nun kedengeran azan Isya gomet tiang, Ustaz. Nggih, sengaq araq undangan Isra Mi'raj pada Isya. Nggih. Enten tesemel nenten menghadiri ya. Nggih, lah nangan dengan ngoneq nang kemudian memastikan untuk hadir. Nggih. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, tiang pelungguh sami niki berada di penghujung bulan Rajab. Siq berumur 50 tahun, berarti 50 tahun ada di bulan Rajab. Siq berumur 40 tahun, berarti 40 tahun ada di bulan Rajab. Bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah. Sehingga untuk memuliakan bulan Rajab, Allah menggunakan kalimat subhana. Subhana niki lamun basen tiang pelungguh sami leq Jejelok bahasa bengaq. Ite bengaq. Lamun basen Egi baba pelih, aku bingung, nah, kan? Ya, subhana niki. Dalam terminologi ulama, nggih, subhana niki memiliki dua arti. Lamun bahasa Indonesiana, Maha Suci Allah. Tapi lamun terminologi ulama, nggih, kalimat subhana niki dua. Pertama, tidak ada yang menandingi kehebatan Allah. Itu kalimat subhana. Maha suci Allah dari bandingan. Maha suci Allah dari perumpamaan. Lamun usah saji rahim, ampurayan molah teboyaq perbandinganne. Misal awak. Usah saji rahim, pelih awak, teboyaq lainan sikit pada pelih awak, duwe. Atau misalnya teboyaq dengan bekuat-kuatan ngelor, luwe. Teboyaq dengan bekuat-kuatan pengantenan, luwe. Tapi Allah memperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan kalimat subhana. Allah tidak juga menggunakan kalimat Allahu asra bi abdihi. Karena di saat itu Allah ingin menunjukkan bahwa Allah lah yang maha tinggi dari seluruh yang kemudian dipikirkan oleh makhluk Allah. Tidak ada yang lebih tinggi dari apa yang dipikirkan oleh pikiran manusia. Makanya Allah menggunakan kalimat subhana. Nas maaf, tengah ngaji Mi'raj, ibu-ibu, nggih. Kan ditemu Mi'raj tadi dia dulu. Nggih. Nggih. Jadi kalimatnya subhana. Nah, sekarang kan jadi pertanyaan, Ikumbeqne Rasulullah te-Isra Mi'rajang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, betelah bilang langit siq pitu, makane langsung dia ning Sidratul Muntaha. Maka nulak betelah ning langit seke due sampai pitu. Mustawa tu Sidratul, maka nulak betelah Rasulullah. Padahal waktune kotek. Pire langit, ibu-ibu? Pitu. Nggih, pitu, nggih. Begitu Rasulullah berhadapan dengan Allah Ta'ala, musyahadah arane. Nggih. Musyahadah, berhadap-hadapan. Orang mampu nyampe pada derajat musyahadah niki harus arif billah. Itulah rahasianya kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu harus mampir dulu ke langit satu, dua, sampai dengan tujuh. Ya kumbena bapak-bapak, ibu-ibu, niki sengaja tiang sampean maraq niki, sengaq rubin leq Memontong nenten tiang sampean. Ngaraq jamaah hadir aning Memontong le, jadi kembulan tuan gurune nih. Di le kembulan tete lu. Nggih. Nggih. Napi lengna bapak-bapak, ibu-ibu, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musyahadah dengan Allah, nggih, ketika menerima perintah salat niki, maka tiang pelungguh sami pun selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenapa Rasulullah sampai betelah pitu kali di langit-langit niki, bedait kance baluq Nabi? Langit pertama Nabi Adam, langit kedua dua kance bedait Nabi. Dan seterusnya. Nih, oleh ni tebani ngangkat lima tentu mangkin usah teparan tekampanye. Oleh karo serba sensitif mangkin iki. Nggih. Kenapa bapak-bapak ibu? Untuk nyampe derajat musyahadah, tiang pelungguh sami pun harus melalui tujuh. Makanya Rasulullah Isra Mi'raj harus melewati tujuh lah pelajaran timbal tiang pelungguh sami. Untuknya Rasulullah begitu lewat langit yang ketujuh, bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha, langsung musyahadah, berhadapan langsung dengan Allah. Nah, tiang pelungguh sami pun baru bisa musyahadah ke Allah, juga syaratnya harus melewati tujuh pintu leq araq waktu. Harus terselesaian. Mangkin jaq tinggian te ngaji sekejap. Andi te ngaji Mi'raj rubin. Ya. Iku mbena bapak-bapak ibu-ibu, pertama, baru tiang pelungguh sami musyahadah, pintu pertama apa? Taubat. Nabi yang paling terkenal taubatnya adalah Nabi Allah Adam alaihis, beto tendait nasi Nabi Muhammad. Di langit pertama. Makanya untuk musyahadah syarat pertamanya taubat. Haram tuh musyahadah ning Allah Ta'ala ndeq taubat. Sai ndeq bedosa angkat tangan. Siq semet bedosa, siq ndeq semet bedosa. Siq bekopiah bedosa, apalagi siq ndeq bekopiah. Ndang kerangkat peran diri luah bedosa. Nabi Allah Adam pun yang tidak secara hakiki bersalah, beliau taubat puluhan tahun. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 tahun Nabi Allah Adam alaihissalam bertobat, padahal beliau tidak berdosa secara hakiki. Makanya pintu untuk musyahadah kepada Allah yang pertama adalah tobat. Ya ampun, araq lamun dengan ahli zikir, araq sembahyang tobat, araq mandi tobat. Nang kerangka pandiku, aku jadi tuan guru, ndaraq dosaku, ndaraq, araq doang dosante. Liwat di rurung, kudu ngapa jangkongan, celuarne turun, tangkone taek. Mu ya bedah, papah teling kudak, kan dosa doang. Terus udah bekapongan, neket maraq lentah. Tangkong ketat, susu beleq, krotak-krotak, ya ngono. Nggih. Ndeq tegin pantun nabrak ite, tenyetir. Ndeq dosa jari ni, Ibu. Ya, mun perlu tobat. Ya, mun parah bulan Rajab syahrul istighfar. Bulan tetep bertobat, kenene syahrullah. Bulan Allah. Sai taning tetobat, masih. Allah Ta'ala ning tetobat. Nah, untuk tobat harus temerasa salah. Untuk merasa salah butuh sadar. Ngumeng kok sadar, muhasabah. Makanya ulama-ulama tasawuf, bapak-bapak, ibu-ibu, ada yang tiang pelungguh sami istiqomah taat. Niki kan taat niki bapak-bapak nggih. Araq siq tateng taek kadang-kadang. Ya Ustaz nggih. Kadang-kadang taek, kadang-kadang nenten taek. Iku mbene, ndeqman istiqomah taat. Ngumbe carane istiqomah taat, ling ulama tasawuf empat. Pokok tutu ndeq tutu siq empat niki nang bangise jerak yang pamit. Nggih, lamun araq kekeloran ruan angkun bungkus aja ulih. Tiang bejora agama ibu-ibu lagu iya tetu manjur tengah jin rak ngelor neh. Nggih. Yang pertama napi? Yang pertama niki adalah tiang pelungguh sami niki perlu tiang pelungguh sami niki melatih diri merasa diawasi oleh Allah. Pas pelinggih gin ngantok sembahyang, kurang pelinggih ngantok, lah Allah Ta'ala sermin ite. Nggih. Dindi Allah Ta'ala ibu-ibu, pelinggih sami beberayan doang wae. Pelinggih tetejak lalu santai siq bapakne ibu-ibu. Sebel pelinggih kepengitan ngohang. Pasti pelinggih ririk doang sebuk gigi. Apalagi ngentut. Jadi tiang pelungguh sami harus merasa syarat tiang pelungguh sami istiqomah taat, pertama syaratnya harus tiang pelungguh sami tetap merasa diawasi oleh Allah. Jadi tiang pelungguh sami nenten tebani gawe salah. Di bini pelinggih gin ngeliat kepeng bapakne leq kantong selalu mopoq dore kantong. Nah, araq kepeng kemadian leq kantong bapakne, pelinggih kan? Di bini araq kemadian pelinggih bait atau ngendeng ngijin leq bapakne ibu? Arun di tiangnya duh. Bait doang langsung. Di bini bueq lah. Terus di bini tulak le ingat bapakne. Mak, ane. Nggih, Pak. Ndeq naraq dait beli kepeng leq kantong selain sing ngene nu. Ndaraq. Ndaraq. Celak dait jawaban kena ndaraq. Padahal ia kadu udah beli kincu. Jadi, orang yang merasa muqarrabah, merasa dirinya diawasi oleh Allah itu, dia tidak berani kemudian melakukan kesalahan dan dia tidak berani melakukan ketaatan dengan kualitas abal-abal. Dia tidak berani sembahyang sembarangan. Allah. Sembahyang makak-makak. Sembahyang tidak, apalagi nih midang. Lamun araq dengan sembahyang ngantok, ya sembahyang makak-makak. Dia nah nganggap Allah Ta'ala araq. Lamun tentu merasa Allah Ta'ala araq, dia tebani ngantok. Ke coba, sai bani ngantok. Tiang tuluqan pelinggih api, liri lapune. Ndaraq dengan pelinggih uleq selinan sedikit. Bani dah ngantok. Potong ibelun idong dah terik. Dia tebani ngantok. Api takut itu. Maka leq Allah Ta'ala dia takut, Bang. Nggih, harus tiang pelungguh sami merasa diawasi oleh Allah. Makanya nunas maaf Bapak-bapak, Ibu-ibu, perjalanan Isra Mi'raj niki dua. Ada namanya perjalanan hissi, ada namanya perjalanan ruhi. Hissi niki mbe ya? Dunia, siq Masjidil Haram, sampai Masjidil Aqsa, sampai langit siq kepitu, hissi. Makanya perjalanan Isra Mi'raj niki dimulai dari masjid ke masjid. Ya kumbena bapak-bapak, ibu-ibu, untuk kemudian kita dimuliakan oleh Allah, maka harus dimulai dari tempat yang dimuliakan oleh Allah. Mana tempat yang dimuliakan oleh Allah? Masjid. Maka orang-orang yang masuk masjid adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Lagu siq sembahyang. Ndeqne taek masjid boyaq sedaq, papa dengan gotong royong. Rumben taek masjid papa dengan besedaq, ye tene taek. Dengan mulai begawean, kusugul julu dan. Dibina sakit otak, taek masjid boyaq kupi. Duduk kupi, boleh ya. Itu yang pertama. Makanya perjalanan Isra Mi'raj dari masjid ke masjid. Dan Rasulullah banyak menemukan peristiwa-peristiwa luar biasa dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Mana-mana simbolik, mana-mana falsafi. Contoh, ketika Rasulullah Isra Mi'raj, di tengah langan daitne dengan nine bekuih, wah. Laguq menor po bedaqne. Bedaqne menor, kincune menor, alisne meran pengkolan pangkal lindong jok. Di tengah jalan mun ngeleq Nabi Muhammad, "Muhammad, Muhammad, Muhammad," lengde. Rasulullah nenten milih. Nengok kiri, nengok kanan. Terus Rasulullah jalan. Nampiling malaikat Jibril. Aget ndi dengan nyeriukne Muhammad, nah. Kumbekne Jibril, lamun pelinggih gin nyeriukne, di tiang tahu umat pelinggih, ya kumbekne angkaq si ngeleq beruq side no dunia wah no. Wah gamaq toaq gamaq lengene laguq nine sadar diri masih doangne bersoleq, gigi wah ndaraq, sangkep sekali neriri telu jelo mun normal si keriputne, nah. Dunia sejelek itu, bapak-bapak, ibu-ibu. En pelinggih ngeliune, anu, Nabi Muhammad, di tiang tahu sang daraq umat pelinggih gin sembahyang sikit-sikit, si ne sibuk urusan dunia. Laguq maka ite bapak-bapak ibu-ibu kalah sembahyang isiq urusan dunia. Padahal nunas maaf Rasulullah bemanik, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang tiang pelungguh sami niki adalah mi'raj, tangga tiang pelungguh sami untuk langsung kepada Allah. Padahal lamun tiang pelungguh sami bedait dengan kekasih yang kita sayangi, ndeq temele lepas, telang lapar tuh sat nggih. Lamun dengan paling cinta kancan tetokel, masya Allah. Senyum bi pu adiq, telu jelo ku besuh sekali bi senyum. Nah kan? Apalagi ku gitaq urat imam bi besuaq, masya Allah. Aku pedem laguq ku meleang, ku meleang laguq ku pedem. Dengan cinta. Maka kita bercinta dengan Allah dengan kualitas terbaik. Allah memberikan fasilitas tiang pelungguh sami itu bercinta dengan Allah lewat salat. Maka kok sembahyang. Kenapa tiang pelungguh sami tidak berusaha salat yang hari ini kemudian lebih baik dari yang kemarin? Orang yang kemudian yang merasa dirinya diawasi oleh Allah, dia tidak berani salat dengan kualitas yang buruk. Wah, niku bani ngelupaq Allah. Bas Allah ngawasin aku sembahyang, dit sembahyang ni medium ke aku gin ngeraos kanca Allah, manjur aku gin kaleng-kaleng nin tiang pelungguh sami, mulai ibu-ibu. Tapi yang buat tiang pelungguh sami bejoraq sembahyang, bejoraq encang marana, maka-maka sembahyang niki, sehingga tiang pelungguh sami tidak, belum hakikatnya merasa diawasi oleh Allah. Belum benar-benar mengakui tiang pelungguh sami sedang diawasi oleh Allah. Ya, pada sekadar. Akhirnya, nenten mampu, as-salatu tanha anil fahsya wal munkar. Belum mampu sembahyang niki mencegah tiang pelungguh sami dari perbuatan keji dan mungkar. Karena tiang pelungguh sami belum benar-benar menghayati yang namanya salat. Contoh, kembali kepada surat Al-Isra. Allah dalam surat Al-Isra firman-Nya niki mengatakan, "Subhanalladzi asra." Subhana niki adalah kalimat tasbih. Tasbih niki adalah zikir. Zikir, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah, dengan berzikir hatimu akan menjadi tenang. Pertanyaannya, tiang si rajin tiang roah Mukarram, zikir, laguq makan di tiang ini tenang, kok tiang si tetap tiang zikir, ngumbe angkun di tenang, side pikiran kanduq de roah. Ngombe kok ndeq tenang. Epen balik ni ndeq tenang. Napi ndeq tenang, takut ni ndeq cukup kandot ni. Dengan siq tepesilaq ruah, ndeq tenang masih. Kumene, ndeq tenang, ya ndeq mana keruan, apa kandot ni. Jangan-jangan ndeq naraq berkat kita jauh boleh, lene. Iku nih, karena ndak pernah tenang. Kenapa kita ndak bisa tenang? Karena zikir itu belum masuk ke pikiran. Belum masuk ke hati. Akhirnya tidak bisa menjadi tingkah laku zikir niki. Kita mau telelah doang. Jangke siliq te dengan zikir. Te jaq kejeraq kamaq ngoneq te ning. Iku mena, karena tidak menikmati zikir. Coba contoh, Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin niki cicitne si Rasulullah. Baine si Sayyidina Husain. Baine si Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Aran Ali Zainal Abidin. Kumbene wah tejuluk Zainal Abidin, sengaq ie gile ibadah. Ie sembahyang Ali Zainal Abidin niki 1000 rakaat sekali sembahyang. Lamun sembahyang Zohor, tak deling Sayyidina Ali, anu, Ali Zainal Abidin, ke tiang sembahyang Zohor dua rakaat bi Allah Taala, dua rakaat jari wajib, dua rakaat jari syukur tiang di paling pelinggih siq bau teperintah sembahyang, dit mau tau gawe sembahyang, Ali Zainal Abidin. No, ada dua karo kan, sampai 1000 rakaat sembahyang Zohor. Maka siq syukurku berhadapan kance Allah dengan sembahyang. Araq pelungguh sami maraq niki, apalagi jemaah kali sebulan tegin terawih niki. Malam pertama rame, napi sine rame? Dulang. Dengan naikan dulang, ie pun rame. Coba dari naikan dulang ni, mana ni rame tak ya? Napi sine rame? Mercon, kembang api, dagang. Nu ne dateng bulan Ramadan, mulai ne bedagang. Makane ditaek, side bute ni disuruh ite bedagang. Itu yang pertama. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, syarat yang pelungguh sami menjadi hamba Allah yang tetap istiqomah taat adalah, apa namanya, muhasabah. Ngumbe cara te muhasabah? Riyadhah. Riyadhah niki latihan. Ndeq te sibuk ngitung salaq dengan bapak-bapak, ibu-ibu. Silaq te sibuk runguq diri te bae. Jelo niki dose napi siq pelinggih sami sampun tunasan ampun leq Allah Taala. Manjur daraq dosante sejelo dengan oneq niki. Obaq ngindang ibu-ibu, pire kali pelinggih sebel leq bapaqne ngoneq ngelemaq. Ite doang sine suruq runguq kanak. Ben tenganak, ben tebetian, ben tengangkang. Ite malik sine runguq kanak. Yen tah ne tau kejong doang side, ne kena semame. Kan ndeq ikhlas jarine, ndeq dose jarine niki. Bengelan anak bapaqne omehne. Noh, ye ruande taek ndeq bedoe. Runguq anakne to, noh. Kanak salaq, bapaqne omeh pelinggih, Bu. Pun ite bapak-bapak. Nggih. Kupi telat ngerumun, terunguq pelinggih, sili pelinggih terunguq. Telatan bangkal aiq, sili. Bangkal aiq tesedoan kupi kulangan gule sekediq, sili. Mupiaqan diri kumbek ne, Pak. Makanya diri tapiaq kupi. Ade ne keruan resene. Besenine ben ne nganak, ben ne nyapu, ben ne meriah, ben ne lelah nongki mopo. Omeangne gara-gara kupi. Padahal ie nganggur main catur, main catur. Jadi selapuq te berpotensi dose. Muhasabahlah diri te, bapak-bapak, ibu-ibu. Ngumbe carante? Riyadhah, latihan. Ngumbe angkon te, napi siq bau tegawe leq bale masing-masing, bapak-bapak, silaq gawe, ndaq nepang harus ibu-ibu niki. Nah, tiang bele pelinggih, ibu-ibu tenang wae. Tao pelinggih nyapu, pang harus ibune nyapu. Bu, sapu. Ye meriap ibune, pang senine nyapu. Leq rumah tangga niki bekerja sama, bapak-bapak. Ini pas pengantin doang untuk kerja sama. Mersih bale. Tiang kerang, tiang mopoq. Dakaqne kadu mesin. Antong kutang ibu nangkat tiang. Ye numpuk kadang leq taoq cucap. Ama hidupan mesin. Ditulak nyikat. Kerang tiang nyapu. Umbene. Ndeq nepang harus seninante, bapak-bapak. Lamun tiang pelungguh sami tao gawene, maka tulak siksaq senine, kok. Itu muhasabah. Nggih. Kadang ite bas manje, bait-bait sedaq. Bu. Senine sakit tiang leq WC ndai. Pang senine gin betan ye sedaq. Ulaq ne gedor lawang WC. Kebi betan julu ite mau binai. Bas keliwatan je bacane. Nggih. Tuh. Bekeloran tuh pelinggih bait sidut, betan diri. Nggih. Makanya cocok Syekh Fudail bin Iyad, teketuan. سئل فضيل بن عياض، فقيل له. Teketuan Syekh Fudail bin Iyad oleh para ulama. فقيل له, para ulama bertanya kepadanya. يا أبا علي. Nah, niki tiang cerita pelinggih bapak-bapak, ibu-ibu. Lamun ulama, nenten araq girang saling kue aranne. Ndeq misalnya Ustaz Haji Rahim, ndaraq. Saling sebut aran bijene paling, ndeq ie care dengan toaq lain. Masih leq deriki Ustaz Haji Ba. Misalnya Ustaz Haji Rahim, bijene paling beleq Daniel aranne. Belene anu, bapakne Daniel. Ndeq ie angkatne care lain. Oh, mangkin masih leq deriki. Niki care ulama, niki adab. Ah, adab. Jaga ya bapak-bapak. Niki Syekh Fudail bin Iyad nenten, ya Syekh Fudail bin Iyad nenten. يا أبا علي. Hai Aba Ali niki, banakne paling beleq aran Ali, lamun tiang Ali Maksum bin Abror. Aba Ali ni, Ali, ye lanang tekelek Syekh Fudail. يا أبا علي, lingu para ulama. متى يكون الرجل صالحا؟ Piran dengan niki baru ne cocok tekelek jadi dengan soleh atau solehah? Ndeq sembarangan dengan tersebut dengan soleh solehah. Ie pun yang ciri khas. قال Syekh Fudail bin Iyad bebaos, إذا كانت النصيحة في نيته. Dengan beruq ne kanggo tekelek jadi dengan soleh, yang pertama harus niatne bagus. Pelinggih taek ngaji bagus. Dini pelinggih naek ngaji niat ngintip surah tuan guru, cek mbe tone salaq, pelot jemaq tesedaq ye. Aduh, pelinggih taek ngaji niat, kuseh doang tuan guru, buka maq lueq raos deh, pelinggih. Sede doang niat pelinggih doang niki. Atau pelinggih ibu-ibu taek aden pelinggih tetaun kincu baru. Di naraq ite raosan sedih riri, doang pelinggih pedas bebek nganga, ngono. Pedas orang kincu baru. Itu sedih riri, ya. Maraq jamaah niki pengajian leq bale, pengajian khusus tarekat jamaah bini. Nggih, di jelo Sabtu. Jamaah bini khusus Sabtu deriki siq tarekat. Terus tebasan siq wayah niki. Ibu-ibu, wayah niki. Lamun araq pelinggih denger pengajian siq nyangkut tentang surga, pelinggih harus bahagia. Selalu te berdoa mudah-mudahan tetap surga. Sen wayah niki. Laguq lamun araq tuan guru, ustaz atau guru nyampean tentang siksa neraka, pelinggih harus sedih, selalu ingat dosa pelungguh masing-masing. Aden pelinggih tobat. Mu nyampean wayah niki tentang ayat dit hadis dit ulama tentang surga. Nangis, seke inaq niki tokol leq lawang nangis. Makat pelinggih nangis naq sok wah. Sok wah ngumbe sang-sana ya araq tentang neraka. Padahal jelas penjelasan wayah niki tentang, sok wah tenangis sang-sang ayat tentang neraka. Sebenarnya mulak. Gitu. Jadi, napi aranne bapak-bapak, ibu-ibu, tiang pelungguh sami niki masalah maraq niki. Dengan cara riyadhah. Riyadhah dari hal-hal yang kecil. Sederhana, misalnya Bapak, lamun pelinggih sami nenten bau riadoh sampai magrib, minimal riadoh dengan kelemaq sampai zuhur. Oh, ngoneq meliang-meliang subuh sampai zuhur sekeni amal soleh tiang. Jemaq ngelemaq harusne lebih. Entah zuhur, wah. Jemaq latihan zuhur sampai asar. Oh, rubin araq mau 100 kali aku baca istighfar dengan subuh sampai zuhur. Jemaq jahadina 50 bae. Oh, rubin, jeraq subuh sampai zuhur telu kali ku nyumpaq dengan, jemaq ngelemaq mudahan kosong. Oh, rubin, telu kali ku bait kepeng Bapak. Ndeqne siq lueq 10, 10 jadi 30.000. Tedoq, tedoq, jemaq gen ku bebadaq, ku bait 100. Laguq ngendeng ngijin, lamun tebeang, kan kena. Jadi riadoh, latihan. Hal-hal sederhana. Atau misalnya maraq niki, Ibu. Pelinggih sami mangkin ngaji. Sampunan te contoh siq lenan nggih, ngaji kelem niki. Napi riadoh pelungguh sami mangkin Bapak-bapak bi, riadoh denger isiq kentok sampai ate. Coba mulai latihan nggih, Bapak denger surah Tuan Guru niki isiq kentok dit ate. Mungkin kelem niki pelinggih masih tao denger isiq kentok doang. Coba mangkin denger isiq ate. Lamun tedenger isiq ate, ndeq teni lupaq. Apa temuraq lupaq, ite masih entah kentok doang dedenger. Lamun dateng ate, kode angkat speaker, inget deh ya. Takut tengelanggar ya. Itu muhasabah. Muhasabah. Yang ketiga, syarat tiang pelungguh sami kemudian menjadi orang yang istiqomah taat adalah muahadah. Muahadah niki napi? Bejanji leq diriq te. Nggih. Oh, jemaq lamun pengajian malam Rebo mudi, gin tiang juaqan diriq aiq, ndeq tiang ulaq kesiapan siq panitia. Jangke pengajian gin tiang bukaq botol aiq niki. Adeqne tame surah-surah niki aning aiq niki, adeqne jari obat leq tiang. No tiang nginem gin tiang bace selawat, tiang nginem bace basmalah dan selawat. Adeqne jari obat fisik maupun batin. Oh, jemaq muahadah pelungguh, lamun kelem Rebo mudi pengajian, ndeq tiang gin telat bah dateng. Harus tiang mauq sembahyang sunat sendeqman magrib leq masjid. Adeqn mauq tiang wirid bae leq masjid. Tiang laguq nunas maaf terlambat. Iku mbeqne temue dateng. Sampun tiang badaq temue niki, gin tiang ngaji leq jejelok sampai magrib leq jejelok. Nggih, Mukarram. Pan antih ngebang menulih. Sampun ngebang baru leq bale, leq pondok, mun tiang lekaq ibu-ibu. Angkaq supir agak jogang-jogangan baru. Ur, ngerim, ur, ngerim, ngono. Berunjak ite leq mobil. Ur, ngerim, ur, ngerim. Siq takutne telat gini bedet kance pelinggih dah ibu-ibu. Ngebut. Angkaq antong naen tiang milu ngerim, nendang leq mobil. Tuh. Kumbene ibu-ibu. Kumbene. Ite muahadah leq diriq te bejanji, adeqn tiang mauq bae berjamaah leq jejelok nendang. Dateng-dateng deriki, nyekene zikir, Pak Kadus jari imam, payu tiang berjamaah leq luar kance santri. Tetep jaq tiang berjamaah leq jejelok jarine. Itu muahadah. Te bejanji leq diriq te. Aran muahadah niki, ndeq naraq dengan muahadah, adeqne tetep amalne sekeno beluiqne. Ndaraq. Aran muahadah niki, ye beromboq bilang jelo amalne. Bejanji, oh mangkin misalne nunas maaf Pak Haji Solihin sampun nyumbang meja dit kursi, harusne pelinggih cemburu, maka tie doang aran nyumbang meja dit kursi, jemaq jaq adeqn araq bae mauq tiang nyumbang selenan, ndeq jaq tiang mauq meja dit kursi, pelinggih nyumbang napi leq diriqne, minimal araq beniat, oh tiang ngenti aiq sedus. Sampun ngebang? Oh, nggih. Adeqn araq siq nginem jamaah. Sengaq aiq siq gin inem siq jamaah niki ngaji niki, ye jari aiq obat zahir maupun batin, gin jari saksi di hadapan Allah Subhanahu bejanji. Nyelawat kering ngebah. Si keempat, syarat tiang pelungguh sami istiqomah melaksanakan ketaatan, beru istiqomah taat adalah muaqabah. Muaqabah niki napi? Paksa diri taat. Ndeq ku gemes aku ndeq berjamaah, ya, ndeq. Sakit dan pelinggih, sehat. Ada yang di mana sehat, ya. Araq idap nang ngereneng lampaqan ning masjid. Araq idap nang ngemut lampaq ning masjid ngaji kelam Rebo. Paksa diri. Pelinggih sakit otak, boyaq bodek, paksa diri. Ei, nah, ei, noh, ei. Kuat, nang sakit nih. Makanya dari setiap kebaikan, orang yang ahli zikir, orang yang kemudian ahli dalam berbuat ketaatan ini, dia selalu muaqabah. Pada maraq dengan bai'ah, sekian ratus, sekian ratus, sekian ratus. Karena dia merasa butuh dengan wirid-wirid yang diijazahkan ini, dia muaqabah, siksa. Pokoknya harus ku mau, tutup, itu muaqabah. Itu dong, ndeq tebau begawe sekediq lah. Nih, assalamualaikum, assalamualaikum. Bes, maka ada beraribu. Anu kandoq, nu kodong ada yang mana? Tidak menikmati sholat. Padahal yang mau lah, lamun pelinggih goreng kandoq kan tinggal mati kompor. Ada yang penyalaq malik jalan sembahyang. Di ini yang maraq niki, maka kita tatur si dunia apa? Ite ngatur dunia niki, Pak. Di contohnya, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kena melinggih jeraq sembahyang zuhur bersama para sahabat yang lain, datang dengan Arab Badui, awakne beleq baruq saq sejerahi. Mun bidang, ndeqne bidang saq sejerahi. Bidang. Ketuk ya ning Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Jaddal Hasan wal Husain, nah. Napi araq, Pak, nah. Niki tiang umat pelungguh. Gamaq moneq tiang selam, laguq makaq nenten tiang ini khusyuk sembahyang. Allahu Akbar, dimin tiang takbiratul ihram. Padahal surat biuh ibune siq ngomeh tiang bilang jelo, nah. Tiang tunas resep, doa, napi wirid aden tiang, aden tiang istiqomah, inget leq Allah Ta'ala leq dalem sembahyang no, nikmat ini inget Allah Ta'ala, apalagi leq luar sembahyang. Jadi, riadah terbaik niki adalah sembahyang. Akhirnya Nabi, ketika Rasulullah gin bejawab, Sayyidina Ali angkat timah. Rasulullah tiang. Tiang jawabnya. Jawabnya, aran Sayyidina Ali terkenal sebagai babul ilm. Pintu dari seluruh ilmu. Dengan Arab Badui, ini terima sembahyang ni si Allah Ta'ala, saya ngasih dia bejoraq sembahyang. Dia inget Allah Ta'ala sembahyang. Terus beketuan Rasulullah tipaq leq Sayyidina Ali. Eh Ali, ente tahu ente sembahyang khusyuk, dia dah lupa Allah di dalam sembahyang? Nggih Rasulullah. Bilang jelo tiang sembahyang tetep tiang inget Allah Ta'ala, ndaraq inget tiang selain Allah. Ulama nang ngene Ali. Ani ente sembahyang dua rakaat, ya pun araq sembahyang sunat ba'diyah zuhur. Tesuruq Sayyidina Ali ambil bait air wudu Ali, lamun tao sembahyang khusyuk dua rakaat, kubeang ante sorban paling bagus si kadung ku nih. Nih, mbe-mbe ume pilih wah nih, produk Yaman atau produk Syam. Terus sahabat-sahabat si lain ngempet telorne, Ustaz. Lah kadi tiang gamaq beruq angkat timah. Si melihat mau sorban Rasul, bukan karena mahalnya. Nggih, sahabat minta melihat sorban Rasulullah bukan karena mahalnya. Karena sahabat yang lain banyak yang kaya-kaya dan punya sorban bagus-bagus. Tapi sorban niki pernah menempel di tubuh dan keringat Rasulullah. Itu yang dimelihat oleh para sahabat. Akhirnya Nabi wudu Sayyidina Ali. Mun sembahyang sunat dua rakaat. Masya Allah, tabarakallah. Salam-salam, terpanggil Sayyidina Ali ketik. Ngombian sembahyang ente, nah. Begini Nabi. Tabarakallah. Leq rakaat pertama Rasulullah, dengan takbiratul ihram sampai tiang butang malik, nenten araq tiang inget selain Allah Taala. Terus leq rakaat kedua, nuakat nun tiang butang rakaat kedua, pedas ulan sorban pelinggih janji tiang niki nengah. Napi manik Rasulullah, lamun ente doang sahabatku dit menantuku peles, pisaqku ndeq tao sembahyang khusyuk, masih inget selain Allah, apalagi umatku siq lainan, apalagi umat siq jemaq ndeq bedait kance aku, ke sembahyang wah husnuzon ya Allah Taala, terimaqne sembahyang ite selapuqne siq Allah Taala. Siq khusyuk terimaqne siq, terimaqne siq Allah Taala. Husnuzon wah leq Allah, taoqne ite sembahyang. Dini lo tekene dini terimaq sembahyang te, burung dengan sembahyang kafir je. Ke sembahyang wah. Artine napi, bapak-bapak, ibu-ibu, silaq muraqabah leq dirite, paksa dirite sembahyang, paksa dirite taat, paksa dirite sampunan girang mengucapkan kalimat yang tidak ada manfaat. Sengaq nunas maaf, bapak-bapak, ibu-ibu, ite ndeq tebau pelih angente. Terus tenyumpaqan aja, Pak. Sekediq-kediq paling kediq betain-tain bae. Tain nacong, tain ape. Mana-mana disebut ya maq tain siq halal, ngumbe tain lala kan, ndeq jari masalah. Nggih. Siq lain-lain doang. Anakne sumpah betu matame lain. Anak kacong jaman, ndeq iye jari acong jarine. Anakne sumpah anak kacong. Dong ndeq jari acong jarine ya. Jadi ite babeang contoh siq ndeqne bagus, bapak-bapak, ibu-ibu. Yang penesili tiang pelungguh sami, sampunan ambil keputusan pada saat tiang pelungguh sami sedang dalam kondisi emo. Yang kedua, kata Syekh Fudail bin tenunggu selesai ngebang, wal khaufu fi qalbihi. Leq atente niki harus naraq perasaan takut. Takut ngumbe? Takut dendeq-dendeq niki sembahyang terakhir te mangkin niki. Takut jangan-jangan ibadah tiang nenten mana sempurna, bapak-bapak. Jangan-jangan tiang pelungguh sami belum baik cara mencari nafkah kepada anak dan istri. Dendeq ite korupsi ADD atau anu dan Pak Bur ka. Saling kejit kance Pak Kades, lawan side jadi ketua BPD ke kejit-kejit, lawan tu berekengan akhir tahun. Nah, kan jadi ndeq bagus. Atau cuma ada berekengan Ramadan araq jadi THR, manjur THR te kepeng ndeq nah, alah. Jadi THR te napi? Disebut menjadi hamba Allah, la'allakum, itu THR yang luar biasa. Nggih, napi ling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang akan dilaknat kalau pakaiannya lebih bagus daripada amal. Orang akan dibenci oleh Allah kalau pakaiannya lebih sempurna dibandingkan dengan ibadahnya. Kadang araq dengan pakaiannya berjubah, lilit, bawaq dateng bawaq, semet. Dine kepenggitan gigine ririq, sine ketutupan siq semet. Mangan ulaqne sungkep. Muran syekh ruan. Mare-mare sembahyang sadu ali, sadu ali, lene. Lain zaman Tuan Guru Saleh Lopa, nggih, di Telaguaru, leq tiang, nggih, ceritan wayah niki, soal wayah niki ndai tie lain, nggih. Lamun lalu njar laeq, njar, njar arane basa alus. Tuan Guru Saleh Lopa naning be gubuk, nenten araq dengan bani, nenten taek masjid. Lamun araq Tuan Guru Saleh Lopa taek aning masjid ngajar ngaji, mun nenten araq taek, si nenten taek ni lapuqne berot. Akhirne laeq si pacu taek, si nenten pacu taek, si nenten taek sembahyang, taek doang laeq leq Telaguaru. Mun sembahyang, aran dengan ndeq wah sembahyang, ndeq wah ngaji. Saling ketuan ya, apa kata sembahyang? Selalu nganjeng sembahyang. Wah, aku udah denger aku, nah. Ongkat dengar apa denger deh? Ongkat dengan sembahyang. Apa ongkat? Sadu ali. Ada yang dasar nunduk-nunduk, apa bacaan teh? Sadu ali masih. Jari lengan nganjeng sampai nungke sujud, sampai salam, melapuan sadu ali, sadu ali, sadu ali. Assalamualaikum, sadu ali. Assalamualaikum, sadu ali. Iku mbe, ndaraq takut leq ate, atene. Takut bodoh. Takut tidak benar amal kita. Takut tiang pelungguh sami salah berucap, beramal. Yang pernah ngajar ite lamun te ngaji niki baca Al-Quran, ilmu tajwid. tajwid. Ndaqna salaq ongkat tebaca Al-Quranul Karim. Ya pun napi ling para ulama menuntut ilmu Al-Quran saq aran ilmu tajwid niki fardu kifayah, laguq ngamalan ilmu saq aran tajwid niki fardu ain. Entah niki atur tiang bapak-bapak ibu-ibu, nenten bau tutuq siq tiang sampean ibu pelungguh sami, jemaq tesambung lamun pelinggih masih demen ngundang tiang ngaji, lamun te masih bait panjang umur. Mudah-mudahan lapuq te panjang umur, dan tetap sehat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa segera melaksanakan ibadah haji dan umrah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mubarakan hasana ma'suma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabal qabri wa qina adzaban nar. Sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Asrarul Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.